Monūʻia ʻa kinautolu ʻapasia. ʻOku mau fuʻu fakakoloa atu Tamai Sihova. Tāpuaki mai ʻa e maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko eni. ʻA Toukatea, ʻa e Tuʻi pea mo e Tānaki. Ki ho ivi, ki ho Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa ʻi hoʻatā ni, ko e 596 ʻa e himi. 596, tau hiva. Sīsū ʻafeʻi taulalo ē, siʻotau pilīsone heni, ko homau kapiteni koe, ʻe puke ʻa e fonua lelei. ʻAfe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakahā. Tau lau atu e veesi 2, tau toki hiva pē veesi 3. ʻOku mau fuʻu ongoʻi ē, ko e kau muli kimautolu. Ke sola mo e vūlangi pē, mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Veesi 3. Seuke, ka fotu mai ʻa e kolo, Selusalema fakalangi. ʻOave homau kolo, ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ka ko e hala kuo mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga mai, ʻo fua homau kakano, he ngaahi mālie ʻo mamaʻo. Talu ai ʻemau laka heni, ʻo ui ʻa e fonua lelei. ʻOhovale he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. ʻEiki, ko e ʻOtua ʻoku taʻengata. Ko e totongi ko ia fua pē ʻoku masiva. Ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui. Ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. ʻOtua koe ʻoku fakaleveleva. Ko e ʻOtua lahi koe. He ko e ʻOtua koe naʻa ke ʻi he kamataʻanga. Pea ʻoku ke ʻi homau lotolotonga. Pea te ke ʻi ai ʻo pāngalu. He neongo ʻa e feliuliuaki ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku ʻikai, ʻio ʻoku ʻikai liliu ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe ʻo e fakaleveleva. Taʻemālie ai ʻo ʻemau moʻui ʻi he hoʻatā ko eni. ʻE tāpuaki ai ʻofa ʻa e ʻAfiona. Lave monū ai, mau aʻu mai ai ʻi he Sāpate tuku ʻo e māhina ko eni. Ko ʻemau lea ko e fakafetaʻi. ʻE tau mai ā, ʻoku ʻi ai ʻemau fakafeangai ʻamautolu ʻe tau mo e ʻAfiona. Kae fakafetaʻi ko homau laumālie. He ko e ʻOtua koe, ko e mafi ʻa e ʻofa mo e fai meesi. Lave monū ai ʻa e kāingalotu ʻo Moʻunga ʻĒmoni. Pea mau tuʻu hona ke fakamoʻoni. Ko e ʻOtua koe, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ko e ʻOtua ko ia naʻe ngaohi ʻa e tangata. ʻE ʻikai ʻauha ʻa e ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke fakamatalaʻi ʻa e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Meʻa pē ʻoku mau lava ke fakahaaʻi ai ʻa e ʻAfiona, ko ʻemau sio ke fakatupu ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻikai lava ʻe homau ʻatamai ke fakamatalaʻi ʻa e nāunau ʻa e fakatupu ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku tala ai e lahi ʻa e ʻAfiona. ʻE mau taʻemālie ai he tāpuaki mo e fakakoloaʻaki ʻa mautolu ʻa e tangata. Mau punou ʻi he houa ko eni. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻa ʻemau taʻefeʻunga. He ko e kau angahala kimautolu. Ko kimautolu, mau fanongo pē ʻi hoʻo folofola. Mau fanongo ʻi hoʻo akonaki. Ka ʻoku lahi ange ʻa e taʻu ʻa e angahala. Pea mau angimui ki homau kakano mo e holi ʻa e angahala. Ka ʻoku mau punou ʻi ho ʻao ʻi he houa ko eni. Fai atu e fakataufolofola ʻo e hoʻatā ni. ʻI heʻemau ʻilo ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. Pea ko homau fatongia ke tala atu, ke fakahoko atu ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi meʻa ʻoku toka ʻi homau loto. Kaeʻumaʻā e folofola, ʻa e akonaki mo e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻamanaki ke mau fanongo ai he hoʻatā ko eni. Mau hanga atu pea mo e loto ʻoku hangamālie. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku hulu pea lahi. ʻOfa ko ia ʻoku ʻikai lava ia ke fakatatau. ʻOfa ē naʻa ke foaki mai ho ʻAlo ke ki ai ʻa e kolosi, tafe ai e taʻataʻa. Fai ai homau fakamaʻa. Pea ko e tāpuaki ia mau ʻinasi ai he houa ko eni. Mau fakamālō he tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Fakaʻinasi ʻaki ʻa e kāingalotu ni. ʻOku lelei pē ʻa houʻeiki. Pehē ki he kakai tau e tui, mo e manapule. Laumālie pē ʻa e tangataʻeiki faifekau, tama hono fāmili. ʻA e tamaioʻeiki faifekau ako. ʻA e ongo sētuata, mo e ongo kaungā ngāue. Mau fakafetaʻi he houa ko eni. Kei fakatokamālie ʻa e ngoueʻanga. Mau fanongo ʻi he ngāueʻanga. Pea mo e ngāue ʻa e fetukutuku. ʻA e fakafetaʻi homau laumālie. ʻOku tokamālie pē ʻa e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Pea ko e lea pē ia ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo ʻofa. ʻOku kei fakakoloa ʻa e tangataʻeiki faifekau mo e kāingalotu. Ke tāpuaki ʻo e moʻui. Mai mau hanga ki he ʻAfiona. Mau hapai atu, hapai atu ʻa e kāingalotu. Mau punou ʻi ho ʻao. ʻA e ʻOtua ko e te tokai mana. Mau hapai atu e kau toulekeleka. Mau hapai atu ʻa e uitou mo e hoa ʻa e faifekau mālōlō. Kaeʻumaʻā e kau tokavaivai mei ʻapi. ʻOku mau hapai atu ki he ʻAfiona. Hapai atu e kau faingataʻaʻia. ʻA nautolu ʻoku nau ʻi he mohenga mamahi. Mau hapai atu ki he ʻAfiona. He ko koe ʻAtonai Sihova homau Fakamoʻui. Ke mau pā pē muʻa ki he tapa ho kofu ka mau maʻu e moʻui. He ko koe ia ʻa e moʻuiʻanga. Ko koe ia homau ʻamanakiʻanga. Pea ko koe ia ʻOtua ʻi heʻemau falala. Mai mau hapai atu, hapai atu e tangataʻeiki faifekau. Kaeʻumaʻā hono fāmili mo e tauhi lotu ʻoku fai. Mai ʻo e ngāue siʻi. Liʻaki atu. ʻOku ke ala ko e ngāue ʻo e ongoongolelei. ʻOku mau hanga ki he ʻAfiona, tāpuekina mai ʻo tamaioʻeiki. He ʻoku mau kei tangata pē. Tangata pē ia ʻe ʻAfiona ko koe ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku mau tautapa ki he ʻAfiona, tāpuekina mai ʻo tamaioʻeiki. Kaeʻumaʻā hono fāmili. Mo e ngāue ʻoku fai. Mai mau hapai atu ʻa e ongo sētuata. Kaeʻumaʻā ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻo e potu moʻui ni. Fakaivia kinautolu he ngaahi fatongia. Mai mau hapai atu ʻa e taki ʻa e potungāue ʻevangelio. ʻAho ni ʻoku mau fakaʻilongaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo e talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Ke fakamanatu ki heʻemau fānau mo e kaungā fononga ʻa e mahuʻinga ʻa ʻemau fakaʻehiʻehi. Mau fakaʻehiʻehi pea mei he faitoʻo konatapu. Kaeʻumaʻā e kava mālohi. He ʻoku hū mai ʻa Sētane ke ʻioʻioi ʻemau ngaahi moʻui. Pea mau ʻi heni ke fakalotolahi. ʻOku malava, ʻoku malava. ʻIkai taʻemalava ia. ʻA e malava pē ia ʻe heʻemau kau pea mo e ʻAfiona. ʻIkai malava ia ʻe he taki ʻo e potungāue ʻevangelio. ʻIkai malava ia ʻe he tangataʻeiki faifekau. ʻIkai malava pē ia ʻe heʻemau kau pea mo e ʻAfiona. Mai mau hapai atu ʻemau fānau. mai ke fakaʻulu ʻa e maama ko ia kiate kinautolu ʻoku poupouʻi ʻa e moʻui. Pea mau vakai atu ʻa e fatongia ko eni. Ka lotu ka ke hoko muʻa ʻa hoʻo folofola. Tuku muʻa ʻa e folofola ko eni ke ne maioioʻi ʻemau moʻui. Fakalotolahi ai ʻa ʻemau fononga. ʻO fai ʻemau moʻui. Pea mo ʻemau fakatuʻamelie, mo ʻemau ʻamanaki ki he puleʻanga ke teu mai kiate kimautolu. ʻĒmeni. ʻA Melemo, ʻi he lotu ʻoku hake atu, fakakakato mei langi na. ʻE lotu mo e fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni ʻoku toʻo ia mei he 34 ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 8. Saame 34, veesi 1 ki he 8. Kātaki ka tau fai pē ʻi he Tonga angamaheni. Ke u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotoa pē, ko hono fakamālō ʻe ʻi hoku ngutu maʻu pē. ʻE polepole ʻeku laumālie ʻia Sihova, ʻe fanongo ki ai ʻa e kau tuʻutāmaki, pea te nau fiefia. Mou kau mo au ke viki ʻa Sihova, pea tau hakeakiʻi hono toafa fakataha. Naʻa ku haʻao ki he ʻEiki, pea ne tali au, pea ne hamusi au mei heʻeku ilifia. Naʻa nau hanga kiate ia, pea nau maama leva, pea naʻe ʻikai pepo honau mata. Siʻi tuʻutāmaki ko ē naʻe tautapa, pea naʻe ongoʻi ʻe Sihova, pea ne fakahaofi mei hono faingataʻa kotoa. ʻOku ʻapitanga ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova takatakai ki heʻene kau ʻapasia, ke fai hona fakahaofia. Mou mamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai, monūʻia ka ko e toa ʻoku hūfanga ki ai. toʻo ia mei he tohi Hepelū, 7 ʻo e vahe, te u kamata lau mei hono 23 ʻo e konga, ʻo tuku ki hono 28. Hepelū vahe 7, veesi 23 ki hono 28. Ke tau fanongo ki he folofola. Kae ʻumaʻā, ko kinautolu naʻe fokotuʻu tokolahi fetaulaʻeiki, koeʻuhi ko e taʻofi ʻe he mate ʻenau fai maʻu pē. Ka ko e tokotaha ni, ko e meʻa ʻi heʻene tolonga ʻo taʻengata, ko ia ʻoku ʻikai liua ʻene lakanga taulaʻeiki. Ko ia ai foki ʻoku ne mafai ke fakamoʻui opeope ʻa kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻOtua ʻiate ia, ko ʻene moʻui maʻu ai pē ke hūfekina kinautolu. He naʻe tuha foki mo kinautolu ha taulaʻeiki lahi ʻoku pehē, ha taha ʻoku māʻoniʻoni, mo ʻataʻatā mei he kovi, mo taʻemele, ha taha kuo mavahe mei he kakai angahala, pea kuo hoko ʻo motu atu ʻi he ngaahi langi. Ko e tokotaha ʻoku ʻikai pau ke ne fua atu maʻana ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ha ngaahi feilaulau, koeʻuhi ko haʻane ngaahi angahala ʻaʻana, ʻo hangē ko e taulaʻeiki lahi ko ia. Pea hili ia ke ne fai maʻa e kakai, he naʻa ne fai ia ke tā tuʻo taha pē, heʻene ʻoatu ʻe ia ia. He ko e lao, ʻoku ne fokotuʻu ke taulaʻeiki ha kau tangata, ha niʻihi maʻu vaivaiʻanga. Ka ko e folofola ʻo e lea tuki, ʻa ia naʻe hoko ki mui ʻi he lao, ʻoku fokotuʻu ai ha ʻAlo, ʻa ia kuo ʻosi fakahaohaoa ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Everyone up? Hiva, ʻa e fānau, pea ʻasinga homou fakaʻofoʻofa, mo Piunga, mo Leʻo, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he taki ʻo e ʻevangeliō, pea ki he kongā talavou, ʻi hono ʻai mahino ʻetau fānau. Naʻa mou maʻu pale ʻaneafi? ʻIo. ʻE, ko hano ʻe somu ʻe ngā, naʻe ʻikai ke nau maʻu pale. ʻE, ka ʻoku ou fakafiefia ʻa e fanongo ki he fānau, naʻa mou hiki fakalāngilangi. Ka tau pē ke ʻEiki, fai tāpuekina hoʻomou fānau ʻi he ngāue ʻoku mou fai, ʻa e ʻEiki, hono ngāue ʻa homou leʻo, ke fakalāngilangi ʻa e ngāue. Mālō. Ko e lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa Siope, vahe 42, te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono ono, pea hiki mei ai ki he veesi 10 ki heʻene ʻosi. Siope vahe 42, veesi ʻuluaki ki he ono, pea hiki mei ai ki he veesi 10 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku hā ia ʻi he veesi 617 mo e 618 ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea tali ʻe Siope ki he ʻEiki, ʻo pehē, ʻOku ou ʻilo ʻoku ke mafai ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ʻikai haʻo fakakaukau ʻe ala taʻofia. Naʻa ke meʻa mai koā, ko hai ia ʻoku fakaʻuhinga kehe ʻi he tuʻunga ʻo ʻene masiva ʻilo? Ko au ia, ʻeku ʻaʻau ʻa e meʻa naʻe ʻikai te u aʻusia, ʻa e ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa ʻoku ʻikai te u taea. Meʻa mai kau tali hoʻo folofola naʻe pehē, te u fehuʻi atu, ka ke tali mai. Ne u fanongo kiate koe ʻaki ʻa e fanongo ʻa e telinga. Ka ko eni, kuo mātaaʻi koe ʻe hoku mata. Ko ia ai, ʻoku ou fakaliliʻa kiate au, ʻo fakatomala ʻi he funga efu mo e efuefu. Veesi 10. Pea fakafoki ʻe he ʻEiki ʻa e pōpula ʻa Siope ʻi heʻene ʻūfia, ʻūfia hono ngaahi kaumeʻa, pea naʻe foaki ʻe he ʻEiki kia Siope ʻo liunga ua ʻi he meʻa naʻa ne fua muʻa, fua maʻu. Pea naʻe ʻomi kiate ia hono ngaahi tokoua, mo hono ngaahi tuofāfine, mo hono kau feʻiloaki muʻa, pea nau keinanga mo ia ʻi hono fale, ʻo nau fakamamahi mo ia, mo fakalelu ki ai ʻi he fuʻu kovi kuo ʻomi ʻe he ʻEiki kiate ia. Pea nau ʻange takitaha kiate ia ha kesita mo ha mama koula. Ko ia, naʻe fai tāpuekina hake meia Sihova ʻa e taimi kimui ʻo Siope ʻi he taimi muʻa. Pea naʻa ne maʻu ha fanga sipi ʻe 144,000, mo ha kāmeli ʻe 6,000, mo e afeʻi taulaʻi pulu, mo ha afeʻi ʻasi fefine. Naʻa ne maʻu foki ha foha ʻe toko fitu, mo ha ʻofefine ʻe toko tolu. Pea ne fakahingoa ʻa e ʻuluaki taʻahine ko Simaima, pea ko hono ua ko Kesaia, pea ko hono tolu ko Keleni-Hapuka. Pea naʻe ʻikai ʻilo ʻi he fonua kotoa ha tuʻunga fefine naʻe fakaʻofoʻofa hangē ko e ngaahi ʻofefine ʻo Siope. Pea naʻe vahe ʻe heʻenau tamai hanau tofiʻa fakataha mo honau ngaahi tuongaʻane. Pea hili ia, naʻe moʻui atu ʻa Siope ko e taʻu ʻe 140, ʻo ne mamata ki heʻene fānau pea mo e fanga makapuna, ko e toʻu tangata ʻe fā. Pea toki pekia ʻa Siope kuo motuʻa mo aʻuaʻu. ʻĒmeni. Kosipeli ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli ʻi he tohi ʻa Maʻake, 10 e vahe, ʻa ia te u kamata lau ia mei hono 46 ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. Maʻake vahe 10, veesi 46 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea nau aʻu ki Selikō, pea ʻi heʻene ʻalu atu mei Selikō, ʻa ia mo ʻene kau ako, mo ha fuʻu kakai lahi. Tā naʻe nofo mei he veʻehala ʻa Patimosi, ko e foha ʻo Timeo, ko e motuʻa kui, naʻe Pea tali e motuʻa kui, Lāponai, ke u ʻā muʻa. Pea folofola ʻe Sīsū ki ai, ʻAlu ā, kuo fakamoʻui koe ʻe hoʻo tui. Pea ne ʻā hake leva, pea ne muimui kiate ia ki he fononga. ʻĒmeni. Ko e fakamolemole ki he siasi, tuku mai e faingamālie ko eni ke fai e talanoa ko eni maʻa ʻetau fānau. ʻOku fiefia e ko eni, ka fakaʻamu mo e siʻi fānau ʻi he tāpuaki faingamālie ʻo e ʻaho ni. Fānau, talamai ko e hā e meʻa mahuʻinga ʻoku fakaʻilonga ʻe he siasi he ʻaho ni. Ka kimuʻa ia, mālō e tau maʻu e kuata ni. Ko hoku hingoa kakato ko Kisione Uēsilī Finau. Ka ko ʻetau pālangi, taimi ʻoku mau feohi mo ʻetau pālangi, ʻoku faingataʻa ʻenau puaki ko e Kisione, ka ko ʻeta ui pē mo tōla ko Uēsilī, ē? So, te u pehē pē te mālō e tau maʻu ʻa e hoʻatā ni, ka ko e fānau ke mou tali mei mālō e tau lava Uēsilī, ē? Mālō e tau maʻu e hoʻatā ni. Mālō e tau lava Uēsilī. Mālō. Ko e ʻaho ni, ko e hā e nima mei ʻilo, ko e hā ʻa e meʻa fakamamafaʻi ʻi he ʻaho ni, ʻaneafi, kamata mai ʻaneafi, pea tau fononga mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻI nima. ʻI nima. Naʻa mou kau ʻaneafi ki he polokalama ko ē ʻaneafi, ʻio. Ē? Ē? ʻApitanga, ʻio, ʻapitanga. ʻApitanga fakamamafaʻi hā? Naʻa mou lau e lisi lauloto. ʻApitanga fakamamafaʻi hā? Ē? ʻApitanga ko e fehuʻi ʻi ʻEpisomu fuoloa naʻa tali. ʻIo. Ko e ʻapitanga naʻa tau fai, ko e foki ʻetau ʻapitanga ʻe hangē ko e ngaahi ʻapitanga pekia, ʻetau kamata Falaite ʻo fononga mai ʻo aʻu mai ki Sāpate. ʻA ko e tutu e kau taki, naʻe fai pē ʻetau ʻapitanga ʻaneafi, pea fai pea mo e malanga fakaʻevangeliō he ʻaho ni. Ka ko e fakakaukau ko ē kau taki siasi ʻa e mahuʻinga, ʻe ʻave ʻa e fakakaukau ʻa e ʻoku ʻikai ke sai ʻa e maʻu kava mālohi, pea mo e faitoʻo konatapu. Hangē pē ko ē naʻa mou lau homou himi, homou hiva. Ē? ʻE hoko e ngaahi meʻa ko ia, ʻene fakatupu ʻe ia ʻa e angahala. ʻOku sai pē kava mālohi ia ʻiate ia pē. Ka taimi ʻoku tau maʻu ai ko ē ʻa e kava mālohi, ʻi he nima faʻa sio ia ʻoku faʻa ʻasi ai e kava mālohi. ʻI he nima ʻoku te mou loi, fale lotu ē. ʻI he nima, ʻi he nima, ē, taku sai ʻaupito ʻa mai moni. Ko e fakamamafa ia ʻi he siasi ʻa e mahuʻinga ʻa ʻetau fakaʻehiʻehi, hono maʻu ʻa e kava mālohi, pea pehē foki ki he faitoʻo. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakafofongaʻi mai ʻa e ngāue ʻevangeliō ko ē ʻa ʻEpisomu, ʻi he mahuʻinga ʻo e ngāue fakaʻevangeliō. ʻI he nima hangē ʻoku ne ʻilo ko e hā e ngāue fakaʻevangeliō. ʻI he nima. Ko e ngaahi ko mo mahea ko ʻi he nima. ʻIo. ʻIo. Ko e ngāue fakaʻevangeliō, ko ʻetau ō ʻo malangaʻi mo ʻave ʻa e ongoongolelei hotau ʻEiki. Ke aʻu atu ki he kakai kotoa pē ʻoku nau fiemaʻu, ke aʻu atu ki ai ke tau tala ʻa e ongoongolelei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e kuonga kimuʻa, siasi ʻo e muʻaki siasi, naʻe fakatefito pē ʻa e ngāue ia ʻa e siasi ʻi falelotu. Langa pē falelotu, ʻalu ki ai mo e Tohi Tapu, lau pē ʻa e Tohi Tapu ʻi falelotu, pea fai malanga ʻi falelotu. Naʻe fakatefito ʻa e ngāue ia ʻa e muʻaki siasi pē ia ʻi falelotu. ʻA e toki hoko mai ʻa e tangata ko eni ʻoku tau muimui ʻi heʻene tokāteline pea mo e lotu naʻa ne mateakiʻi, ʻa hai, ko hai siana ko ia ʻoku muimui ki ai ʻa e Siasi Metotisi? Ko hai? Ko hai hingoa? Wesley. Ko hai hingoa siana ʻoku ne tuku mei ai e Siasi Metotisi? John Wesley. Ko au ia. Wesley ia. Ko ia. ia. Hoko mai e tangata ko ia, naʻe ʻikai ke fakatefito ia ʻene malangaʻi e ongoongolelei falelotu pē. Ka naʻa ne ʻalu ki he taimi ko ia e ngaahi ngāueʻanga malala, tuʻu he veʻehala malangaʻi ai ʻa e ongoongolelei. Aʻu ki pilīsone, aʻu ki falemahaki. Pea ko e tefito ia mo e fakakaukau ʻo e ʻevangeliō, ʻoku ʻikai ke tau malanga, ke tau talaki ʻa e ongoongolelei ʻi hotau ʻEiki falelotu pē. Ka tau hoko ki hala ʻo talaki ʻa e ongoongolelei. Ke tau fakatomala, ke tau ʻilo ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia hotau moʻuiʻanga. Manatuʻi e kiʻi talanoa ʻo e hoʻatā ni. ʻE tokona ē, naʻe ʻi ai e faifekau. Naʻe ʻi ai e faifekau ko eni naʻe ʻi ai ʻene fānau. Pea taha ʻene fānau naʻe ʻi ai hono kiʻi foha. Ko hono kiʻi foha ko eni, ko e maʻu kau mālohi, naʻe maʻu ia ʻe he foha ko eni. Ko e maʻu faitoʻo konatapu, maʻu ia ʻe he foha ko eni. Ka ko e meʻa ʻa e tangataʻeiki faifekau ko eni, ko e ʻaho kotoa pē, ko ʻene ui ʻene fānau ke fai ʻenau lotu, lotu fakafāmili. Akonaki ki he fānau ko eni. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku kau pē foha ia ko eni he fanongo ki he akonaki ʻa e tamai ko eni. ʻIkai ke ʻalu pē ia ʻo tulia ʻa e meʻa naʻe manako ki ai. Faifai ʻa e fakakaukau e tangataʻeiki faifekau ko eni ke fakafisi ʻa ia mei he ngāue. Ngāue he lotu kapau ʻoku ʻikai ke ne lava ke fakaului hono loto fale. Ka ko e hā hono ʻanga ʻene ʻalu ʻo talaki ʻa e ongoongolelei. Kapau ʻoku ʻikai ke ne lava ke malanga ʻa e ongoongolelei ki hono kiʻi foha ko eni. ʻA ia, fononga atu e foha ko eni. Pea toki maʻu pē ʻe he tangataʻeiki faifekau ko eni ʻa e tala. Foki mai e foha ko eni he pō ko eni pea ʻekisiteni he hala. Pea aʻu atu e tamai ko eni kuo piki e foha ia ko eni. Mālōlō e foha ko eni. Pea ongoʻi pē ʻe he tangataʻeiki faifekau naʻe ʻikai lava hono fatongia. Kuo fai ʻa e ʻaʻahi ʻa e ʻOtua ki hono loto fale ʻo toʻo ʻa hono foha. Teʻeki ke kakato ʻa ʻene ngāue fakaʻevangeliō ʻi hono foha ko eni. Ka pehē tokua e talanoa, mohe e tangataʻeiki faifekau ko eni he pō ʻe taha pea misi ʻoku ne fononga atu ki hēvani. Ka ko ʻene fononga atu ki hēvani, sio atu e fuʻu kau hiva, ʻe ko e kau hiva ko eni ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa e kau hiva. Pea fakatokangaʻi atu ʻe he tangataʻeiki faifekau ia, ko hono kiʻi foha ko eni naʻe pehē pē ko e kiʻi black sheep ia ʻa e fāmili. Kiʻi foha ko eni naʻe talangataʻa pea ʻikai ke tui ki he meʻa naʻe akonaki ai. ʻOku kau mai ia he kau hiva. Kau mai ia he fuʻu kau hiva ko eni ʻi langi. Pea mou tāfua e faifekau. ʻE faifekau, ʻuhinga ʻoku kau ai hoʻo kiʻi foha ko eni, kiʻi foha leangataʻa, ʻikai ke tui mai ki he meʻa ʻoku ou akonaki ai. ʻAlu pē ia ʻo maʻu e kau mālohi, ke faitoʻo konatapu. Ka ko eni ʻoku kau ia ʻi he kau hiva ʻo loto hēvani. Pea fehuʻi ange ʻe he faifekau ni ki hono foha. Foha, hā e ʻuhinga ʻoku ke kau ai he kau hiva ko eni? He ko ʻeku ʻamanaki pea mo ʻeku meʻa ko ē naʻa ku tui ki ai, ko kinautolu pē ʻa e kau māʻoniʻoni, kinautolu ia ʻoku ʻi he puleʻanga ko ia, pea te nau kau he kau hiva ko ia. Ka talaange leva ʻe he kiʻi foha ko ia, neongo pē ʻoku ke pehē ʻoku ʻikai ke u faʻa fanongo ki hoʻo akonaki. Ka ko e taimi kotoa pē ʻoku ke akonaki ai ʻoku ou ʻilo pē. ʻOku ou ʻilo pē meʻa ke fai. ʻOku ou ʻilo pē ʻa e mahuʻinga ʻo e fakatomala. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻa e mahuʻinga ʻo e tui ʻOtua. Kimuʻa ke u mavahe mai he pō ko ē naʻa ku extend ai, pea u mole ai ʻeku moʻui, naʻa ku hanga hake ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻeku ouau eni mo ʻeku moʻui. ʻOku ou fakaava atu hoku loto. Pea ʻoku ou loto fakatomala moʻoni. Pea ʻoku ou kole atu ke hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea hoko ia ko hoku tataki. Fānau, ko e kiʻi talanoa ko eni. Neongo pē ʻetau moʻui faingataʻaʻia. Kapau ʻoku tau faingataʻaʻia he ako, faingataʻaʻia he ngāue. Kapau ke maʻu ʻa ʻetau mālohi. Kapau ke maʻu ʻa e faitoʻo konatapu. ʻOku ui ʻa e ʻOtua ʻo ʻikai tuku ia taimi. ʻOku tukituki pē ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto. Meʻa pē ʻoku fakaʻamu ki ai ʻOtua ke fakaava ho loto. Pea ke fakaafeʻi ʻa e ʻOtua. Pea neongo ʻetau angahala ʻo tau ki fē, ka ko e ʻaho ʻete fakatomala, ʻaho ia ʻoku talitali lelei ai kitautolu ʻe he ʻOtua. Fai ai hotau fakamoʻui. ʻEiki, mau hanga atu ko e fānau ko ē. Ke ʻafioʻi pē ʻe he ʻAfiona. Hala fononga ia ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa. He ʻoku momole ngofua pea hā fakaʻofoʻofa ʻa e nāunau ia ʻo e kava mālohi. ʻIo, ʻoku ongona mai ʻa hono ifo, ʻa hono fakaʻofoʻofa. Ka mau hanga ki he ʻAfiona, ka haofi muʻa ʻemau fānau. ʻE tuku muʻa ke fakaava honau ngaahi loto. Ke nau tali ʻa e ʻAfiona. Ko ia honau Huhuʻi. Ko ia honau Fakamoʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he Lala Malanga ʻo e ʻOtu. Mo e fakataha ʻa e Siasi. ʻIa, ko e kamai ni, mo e kau ako, Sīsū, mo e tama, tapu mo e mālō ke mo e moni, ke toe Misioni Uēsili mau fiefia. Ke mau laumālie, mau talitali lelei ko e ʻaho ni, ke mau ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻe ʻikai ha palani ʻe hōifua pē ʻa e ngaahi loto. ʻE tuku ai ʻa e palani ʻa Sīsū, palani ʻa Sīsū, mo e fakahaofi ʻetau ngāue. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu. ʻOmi ʻa e faingamālie maʻamautolu he ʻaho ni. Mau fanongo ki hoʻo folofola, mau fakaʻatā, mau ngaahi fanongo. Tuku muʻa ke fakafaingamālie homau loto, fakaʻatā. Ka mau tali homau ngaahi fanongo, ke mau fai ʻe langilangiʻia ai. Tokoni mai kimautolu, ʻo muʻomuʻa mau ui atu. Ko e huafa ʻo Sīsū, ko homau ʻEiki, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ua e folofola ʻi he tau toe hiva ai, kātaki ke 522 e folofola ʻi, 522. ʻOku kei ui ʻa e ʻOtua, ʻa e angahala tokanga muʻa, ʻo fututau mo ʻene fai, ʻa e tukua ʻo ke fēfē ai, ʻoku ne kei ui, tokanga ʻa e ʻOtua. ʻOku kei ui, ʻalu atu, ʻo fakamolemole ke maʻu. Naʻa ʻosi e taimi tali hui, ʻo pau ho mala ʻikai liliu. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. ʻOku kei ui, ala haʻu, ʻa e ʻeveʻeva ʻa e ngoue tapu. Taʻofani tangitangi ē, puhi kakala fuli pē. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Tapu ki he potu toputapu ni. ʻA ia ʻetau fakafeangai mo ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Tapu atu kia houʻeiki. Tapu atu kia Takailangitau he Tuʻi, ʻa Maʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, ʻa Maʻa mo e fāmili. ʻE foki e faifekau ako. Tapu atu ki he setuata lahi, ʻa Maʻa mo Tokoni. Pea ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Tapu atu ki he kau ʻaʻasi koula. Kau kei lau monū, lau tapu atu. ʻEtau maʻu ha ngaahi ʻaʻasi koula ʻi hotau ngaahi loto fale. ʻOatu fakatapu ki he hoa e faifekau mālōlō, ne tokanga atu. Mo kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi kau fefine ko e kau tau maʻa e kolosi. Tapu atu ki mātuʻa ʻoku nau tauhi e lotu. ʻA e lau ʻaʻasi ʻa Maʻa e kau mateaki ʻoku nau tauhi e lotu ʻi he potu ko eni. Tapu atu ki he kau fānau ʻoku laveʻi tala tuʻutuʻuni ʻa e setuata ʻoku ʻapitanga ʻa Moʻunga Heamoni ia. Naʻa ku fakatapu atu ki he ʻapitanga ʻeiki ʻa e ngoue. Tapu atu ki he taki e Potungāue ʻEvangeliō, ʻa Maʻa ʻa e Potungāue ʻEvangeliō. Pea kia Sola mo ʻAvulangi, tau kaungā kau fakataha ʻi he houa ni. Tapu atu ki ʻApina, pea mo e ngaahi ʻōlita ʻo homou loto fale. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u lau ʻa hoku tāpuaki mo e koloa ʻoku ʻinasi ʻaki au ʻe he Potungāue ʻEvangeliō ke fai ʻa e fatongia ʻo e hoʻatā ko eni. Ke ko e tuku muʻa ke ʻikai ke fai ʻa e kiʻi fakahohaʻa malanga ʻa e ʻaho ni. Tuku pē ke u fakafeʻiloaki atu au, Setuata. ʻOku ou laveʻi ko e tokolahi ia mei loto fale na, ʻoku ʻikai ke nau meaʻi nautolu e motuʻa ni. Ka kapau ʻoku fehālaaki e lau e fānau tokua ko ha motuʻa Fisi eni, tonu pē moutolu ia. ʻOku hingoa ʻena fakafeʻiloaki e fānau, ʻoku hingoa ko Kisione Uēsili Fīnau. ʻOku ou manako pē ke tala kakato hoku hingoa. He naʻe ʻi ai pē ʻa e fakanaunau ʻa e mātuʻa naʻa nau fakahingoa ai ke tauhingoa ki he paionia ʻa e lotu. Ka naʻe ʻuhinga pē, Setuata, ʻa hoku hingoa, he naʻe fāʻeleʻi au ʻaho 24 Mē, ʻaho ia naʻe fanauʻi foʻou ai ʻa Sione Uēsilē. Naʻe fai ai ʻa e fakanaunau ʻa e mātuʻa ke fakahingoa ʻa e motuʻa ni, Kisione Uēsili Fīnau. Ko e tupuʻanga, ko e foha siʻisiʻi taha au ʻo e tangataʻeiki faifekau mālōlō ko Sione Haiki Fīnau. Ko e faʻē Fifita Neomai. Ka naʻe ʻiloa pē ʻa e faʻē ko eni naʻe ui pē ko Fifita Haiki. Naʻe ngāue he lotu. Te u lau e tāpuaki ai. Maʻu fāmili. Takaifala ki he Tuʻituʻiatamale. Ko e hoa, ko e kāinga ʻeiki ia ʻo e tangataʻeiki faifekau. ʻAi mo e fānau, fakakoloa atu ʻAmaki loto fale. Pea ʻoku ou fiefia ke u nau talaange ki he kiʻi fānau, tau ō kotoa he malanga. Ka ko ʻEpisomu, ʻoku lave pē he sētuata. ʻOku ʻi ai e kiʻi fatongia, manatuʻi ko e kemulāmeni ko eni, ko au ko e kemulāmeni ʻi ʻEpisomu. Pea ʻoku ou talaange ki he fānau, ʻalu ha taha ʻo ʻai e meʻa ʻEpisomu, he ʻikai ke ʻita ʻetau kau vaivai, he ʻikai ke ʻoange ʻenau, ʻe laivi ʻa e malanga ko e ʻaho ko ē. Ka ʻoku ou fiefia pē sētuata ke u kau fakataha mo hoku hoa, pea mo hoku kiʻi ʻofefine lahi. Mau kau fakataha mai ʻi he malanga ʻo e ʻaho ni. Ko e malanga ʻo e ʻaho ni, ko e malanga ia ʻo e ʻevangeliō. Pea ko ʻemau taki ʻevangeliō, ko ʻemau tokoni sētuata. Pea talamai ʻe ia, naʻe taʻu kuo ʻosi naʻa ku ʻalu ʻo malanga ki Moʻunga Heamoni. Ka kapau te u toe ʻalu he taʻu ni, ʻosi foʻi ʻa Moʻunga Heamoni ia he toutou ʻasi ki Moʻunga Heamoni. Pea ko e tokoni ʻo ʻemau sekelitali ʻi he ʻevangeliō, naʻa ku talaange ki ai ke ma ō mai ki he malanga ʻo e ʻaho ni. Meʻapango Samuela Uasi, teʻeki ke malanga ʻa ho tokoua ia ko ia, Talua. Pea talaange ki ai, ko e malanga ʻaho ni te ta ō pē mo koe. Meʻapango ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fakaʻeiki he fāmili. Pea ʻoku fononga atu e tamaioʻeiki ia ki ʻAmelika ke fakakakato e fatongia e fāmili. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻoku ou kau fakataha mo hono hoa he ko ʻetau ngāue, ko ʻetau ngāue ke tau vahevahe. Pea ke tōkaki ʻa e ngāue kiate kinautolu ʻe muiaki he ngāue. Pea ʻoku ou fiefia, neongo naʻe ʻamanaki ʻa e tamaioʻeiki ke mau kau fakataha mai he ʻaho ni. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ʻo e ngaahi fatongia e fāmili, ʻoku ʻikai ke lava mai ai ke mau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Ko ia sētuata ʻoku ou fakafeʻiloaki atu ʻemau kau fononga mai mei ʻEpisomu, ʻa e feʻiloaki atu e hoa, ʻa ma ʻa e ʻofefine. Pea pehē foki ki he hoa ʻo ʻemau tokoni sekelitali ʻevangeliō, mau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Hangē ko e fakahū ʻoku fai sētuata, kapau ʻe mau hala he fānau ko e motuʻa Fisi eni, pea moʻoni pē nautolu ia. Ko e motuʻa ni, taʻu ʻe 33, fai fatongia ia ʻi Fisi. Pea ʻa e taimi lahi ʻoku ou fakaafeʻi ke fakatonutonu e lea, he kuo kamata ke heheu e lea ia, Samuela Uasi, ʻi he nofo mo e kāinga. Taʻu ʻe 33 ko ia, fai ai e fakafetaʻi he naʻe fai e hehenga mai ki he fonua ni. ʻE fai ha lukuluku homou ivi ke langa ʻaki hotau ʻapi. Neongo ko e ʻapi ko ia ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga fau ia ki he kāinga ko ē ʻi Nuʻusila ni. Ka ki heʻetau fāmili Tonga, mo kinautolu ʻoku folau ki ʻAmelika, ko e ʻapi ko eni, ko e ʻapi ia ke unga ki ai, ke hoko ko e fakataulaʻanga, ke hoko ko e ʻapi ke unga ki ai e Tonga. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu, sētuata. Naʻa ku manako ē, tangataʻeiki faifekau, ʻoku ou manako pē au ke talaange ko e motuʻa sētuata au ʻa Tonga. Neongo kuo fai ʻa e pole ʻa e moʻui ki he ngāue lotu ʻi he fonua ni, ka ʻoku ou kei polepole pē ʻi he fatongia naʻa ke fai, ʻo Tonga ʻi he fai fatongia ʻi Fisi, ke hoko ko e sētuata maʻa e kāinga Tonga pea mo e fānau ako. Fakamālō lahi atu, kāingalotu ʻi he tuʻu homou ʻapi, fakaʻofoʻofa homou ʻapi, fakaʻaho homou afe ki Suva, ʻa mou afe atu ki hotau ʻapi. Fai ai hono tali ʻo hotau kakai, pea pehē foki ki heʻetau fānau ako, ʻo Tonga ʻenau fakapaea he ako ʻi Suva. Pea ko e taʻu ʻe 33 ko eni, ʻoku ou lau pē au ko e fakakoloa, taimi naʻa te ngāue ai ʻi he fonua muli ko eni. Naʻa te hoko pē ko e tausipi, naʻa te hoko ko e fale hūfanga, naʻa te hoko ko e fānau ako. Ko ia ʻoku ou maʻu ʻa e koloa, tāpuaki ʻo e hoʻatā ni, ka ʻoku ou lau ko e koloa ʻa e maʻu e faingamālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou siosio ʻaki ʻa e fānau, hangē kuo ʻosi ʻetau taimi malanga. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ai. Kapau ʻoku māʻuloloa ʻa e fakafeʻiloaki. Ka ʻoku mahuʻinga pē ʻa e fakafeʻiloaki. Ko e ngaahi ke meaʻi, ʻe ʻaho ʻo foki atu, pea ʻoua te ke toe ʻeke, pe te ke toe sio he Facebook pe ko hai koā naʻe malanga he ʻaho ni. Ka ke maʻu pē ʻa e tāpuaki ko ia, ka ko e fakakoloa ia ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Kau foki mai ki he malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e potu folofola ʻe tō pē ia pea mei he lēsoni naʻe lau, Kosipeli ʻa Sōne Maʻake, 10 e vahe, ka ko e 49 ʻo e veesi. Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne pehē, "Ui mai ia." Pea nau ui mai ʻa e motuʻa kui, ʻo nau pehē ki ai, "Fiemālie pē, tuʻu, ʻoku ne ui koe." Pea tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne pehē, "Ui mai ia." Pea nau ui mai ʻa e motuʻa kui, ʻo nau pehē ki ai, "Fiemālie pē, tuʻu, ʻoku ne ui koe." Kaveinga ʻo e māhina ni, fakamamafaʻi ai, ko e ʻOtua ko e ʻamanakiʻanga ki he ngaahi faingataʻa ʻoku tau moʻua ai. ʻA e kaveinga ʻo e kiʻi malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne kei ui, tokanga, Tane Kuki. ʻOku ne kei ui, tokanga. Tokanga Tane Kuki. Hangē ʻoku ongo fakailifia ʻa e kaveinga. Ka ko e fekau pē ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne kei fai hotau ui, tokanga. Tokanga naʻa tuku ʻene ui. Tuku ai kiʻi miniti ʻe 5 ko eni ke ʻange mai fānau. Kau fakamolemole ange au. ʻOku mahuʻinga kiate au ke foki e fānau ni ʻoku fai pē ha meʻa ʻoku nau toʻo. Our scripture reading this afternoon is taken from the Gospel of John Mark, chapter 10, verses 46 to 52. And my text this afternoon is verses 49, and it says, Jesus stopped and said, "Call him." So they called to the blind man, "Cheer up, on your feet, he is calling you." My theme for this afternoon, he is calling you. Don't miss the opportunity. Today's lesson is an inspiring story of a blind man called Bartimaeus. And he is a beggar. Jesus and his disciples came to a village called Jericho on his way to Jerusalem. When Bartimaeus heard about Jesus of Nazareth, he began to shout, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Jesus stopped and said, "Call him." So they called him and told him, "Cheer up, on your feet, he is calling you." Bartimaeus stood up and ran to Jesus. Then Jesus asked him a question, "What do you want me to do for you?" The blind man said, "Rabbi, I want to see. I want to see." And Jesus told him, "Go, your faith has healed you." Immediately he received his sight and followed Jesus along the road. trouble at school, at work, at home, call Jesus. Don't hesitate to call Jesus. He is your Savior. He is the Messiah. And open your heart and invite Jesus to come, and He will heal you and give you peace. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa fisifisimuʻa. Pea neongo ko e talanoa ʻoku tau angamaheni mo ia, ka ʻoku ne ʻomi ʻa e fakalotolahi kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻi he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Ko e talanoa ʻo e hoʻatā ni. Ko e fononga mai ʻa Sīsū mo ʻene kau ako pea muimui mai ki ai e fuʻu kakai ko eni. Ko ʻenau fononga ki Selusalema. Pea hangē ko e talanoa naʻa nau afe mai ʻi he kolo ko eni ko Selikō. Pea ko ʻenau hiki fononga eni mei Selikō, ʻenau fononga ki Selusalema. ʻIo, ʻa e fononga ʻoku ʻiloa ko e fononga ki he kolosi. Ko e fononga ki he kolosi ʻi Kalevale. Ko ʻenau aʻu mai eni ki he matakolo, pea naʻe ʻi ai ha tangata naʻe kui hono fofonga, ko Pātimosi. Naʻe meʻa ko ē ʻoku ne fai, ko e kolekole pē ʻi he vehala. ʻI he fanongo ʻa Pātimosi ko Sīsū eni mei Nāsaleti ʻoku haʻu, naʻa ne kalanga, Hako ʻo Tēvita, Sīsū ē, ʻaloʻofa mai. ʻI he fanongo ʻa Sīsū ki heʻene kaila, naʻa ne tuʻu pea ne fekau ʻene kau ako ke ne ui mai ʻa e tangata kui. Ko ai e kemo, liʻaki ʻa hono pulupulu, ka ne tutui ke aʻu leva kia Sīsū. Pea ʻeke ange ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai maʻau? Pea ko e tali ʻo e hoʻatā ni ʻa e tangata kui, Lāponai, ke u ʻā pē muʻa. ʻI heʻene tali ko ia, talaange ʻe Sīsū, ʻi he funga ʻo e tui, ʻalu ā, kuo fakamoʻui koe ʻi hoʻo tui pē. Pea ne moʻui, pea ne kau he muimui kia Sīsū ki Selusalema. Ko e kakato ia ʻo e kiʻi talanoa ʻo e hoʻatā ni. Pea ʻoku lahi pē hono ngaahi akonaki. Ka te u feinga he kiʻi taimi ko eni ke toʻo e fakamamafa mo hono fakalotolahi kitautolu. Pe ko hai ʻa Sīsū kia Pātimosi? Ko hai ʻa Sīsū ʻi he lau ʻa Pātimosi? Mahino pē mei he fakatotolo ʻetau Tohi Tapu ko Pātimosi, naʻe ʻikai ke kui ia, naʻe fāʻeleʻi mai pē ia, ʻoku ne maʻu tatau pē ia mo tautolu ʻoku tau lava sio. Ka ʻi hono taʻu 5, naʻe tui ha mahaki pea poʻuli ai ʻa hono fofonga. Ko e talanoa ko ē ʻa e ʻaho ni, fakafuofua e kau fakatotolo, Pātimosi taʻu 23 pē, kei talavou siʻi pē ʻa e tamaioʻeiki ni. Ka ko e tamai ʻa Pātimosi ko Timiosi. Ka ko e ngāue ʻa e tangata ni ko e kolekole pē he vehala. Pea ko e ʻuhinga ʻo e lea Pātimosi ʻi he lea motuʻa, ʻi he lea faka-ʻAlamea mo e Kalisi, ko e foha ʻo e taʻemaʻa, pe ko e Senitaile, pe ko e angahala. ʻOku ʻomi ʻe he fakakaukau ko ia ʻa e ʻīmisi ʻo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Pātimosi. Naʻe ʻikai ngata heʻene kui, ka ko ʻene moʻui naʻe maʻu pē he kolekole mo e ʻofa ʻa e kakai. Pea ko e tokotaha ʻi he lau ʻa e kau Siu, ko e tokotaha taʻemaʻa, ko e angahala, ko e Senitaile. Pea ko ʻene ʻomi ʻa e fakakaukau, naʻe ʻikai ngata pē siʻi faingataʻaʻia ʻa e matāpule ni he ʻikai lava ʻo mamata, ka naʻa ne masiva ʻangoʻango. He ko ʻene moʻui Naʻe fakatefito pē he ʻofa e kakai ʻoku fononga ʻi hala. ʻIo. ʻA e kau Siu naʻa nau hanga ʻo leipolo ʻa e tangata ko eni. Ko e tangata ʻoku taʻemaʻa, ko e tangata ʻoku angahala he ko e Senitaile. Pea kapau ko ia, kapau ko ia ko e fakatātā ia ʻo Pātimosi, ka ko siʻene moʻui ʻoku ʻi he tautakele ʻo e moʻui fakaʻofa pea mo e moʻui faingataʻaʻia. Pea talanoa e fononga mai ʻa Sīsū mo e fuʻu kau ako, pea muimui mai ki ai e fuʻu kakai tokolahi. ʻOku tau ko hangē ko e fakamalanga kuo fai ʻanenai, tokua ko e fononga ʻa Sīsū naʻe fai ko eni, ko e fononga naʻe ʻiloa ko e fononga ki he kolosi Kalevale. Ko e fuʻu kakai tokolahi ko eni, naʻa nau fononga mo muimui kiate ia, koeʻuhi he naʻa nau ʻamanaki nautolu. Naʻa nau ʻamanaki ko e fononga ko ena ʻa Sīsū ki Selusalema, ʻe mana ʻa Sīsū hangē ko e ngaahi mana naʻa nau sio ki ai. Pea ʻe hoko ʻa Sīsū ko e tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi. Pea te ne hoko ko e ʻeiki lahi ʻo e kau Siu ʻi Selusalema. Pea ia naʻe nofo he fakakaukau ko eni e fuʻu kakai ko eni. Te nau muimui ʻa Sīsū he ʻe mana ʻa Sīsū ʻi Selusalema. Pea ʻe hoko ʻa Sīsū ko e tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi, ko e tuʻi ia ʻo Haʻa ʻIsileli. Meʻa ia naʻe nofo ʻi he fakakaukau e kakai ko eni naʻe muimui kia Sīsū. Taimi tatau pē ki he kau ako, naʻe lau pē he kau ako ia hangē ko ʻetau potu folofola ʻi he ʻaho ni ʻa Sīsū, ko Sīsū ʻo Nāsaleti. ʻIo, ko e tangata ʻo Nāsaleti. Naʻe ʻikai pehē ko e tangata ʻo Selusalema, pe ko e tangata ʻo Selikō. Ka naʻe lau pē he kau ako ʻa Sīsū ko e tangata ia ʻo Nāsaleti, ko e tangata tufunga pē ia. Ka ko e lau, naʻe ʻikai pehē ʻa e fakakaukau naʻe nofo pea mo e tangata kui ko eni, tangata taʻemaʻa ko eni, tangata Senitaile ko eni. Naʻe taimi pē naʻe fanongo ai ʻa Pātimosi ki he hingoa ʻo Sīsū ʻo Nāsaleti, naʻa ne fakapapau ʻi hono loto, ko eni ʻa e Mīsaia. Naʻe kikite ki ai ʻa e kau palōfita. ʻE hoko mai ʻa e Mīsaia ʻi he hako ʻo Tēvita. ʻIa Pātimosi, ko Sīsū ko e Mīsaia. Pea ko ia hono fakamoʻui. Pea ko e faingamālie ke maʻu ʻa e moʻui. Pea ko hono tūkuingata eni naʻa ne fai ʻi he maʻu ʻa e faingamālie ke ne maʻu ai ʻa e fakamoʻui ʻi hono ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai toe tuku ha ivi heʻene kaila, Sīsū, hako ʻo Tēvita, ke ke ʻaloʻofa kiate au. Pea neongo e longoaʻa ʻa e fuʻu kakai, mou anga mahino pē moutolu ka fai ha laka, ka fai ha, ʻa e longoaʻa ʻa e kakai. Mālie ia pē au. Ke u ʻoatu he talanoa ni. Neongo ʻa e longoaʻa ʻa e fuʻu kakai, kae tautoʻe pē ʻa e kalanga ʻa e tangata ko eni. Pea neongo e feinga ʻa e kakai ke lolomi ʻa Pātimosi, longo he tuku ke taʻemaʻa ke uli ko e angahala, ko e Senitaile koe. Ka naʻe ʻikai, naʻe vilitaki pē ʻa e tangata ko eni ke ui ki he ʻEiki. Naʻe ʻikai toe tuku hano ivi. Naʻa ne fai ʻaki ʻa ʻene ʻiloʻilo pau. Ko e tokotaha ko eni ʻoku maʻu faingamālie ki ai, ko ia ʻa hono fakamoʻui. Ko ia e kemo. Fanongo pē ʻa Sīsū ki he vanavana iiki. Mou ui atu e tangata ni. Tangata ko eni ʻoku vanavanaiki mai ʻa hono leʻo. Mou ui e tangata ke haʻu. Kau ako ʻo ui e tangata ni. Talamai ʻe Sīsū, ke ke ʻalu ange. Tuʻu. Kuo ui koe ʻe he ʻEiki. Talanoa ʻa Sione Maʻake. Tuai e kemo. Puna e tangata ki ʻolunga, pea tupeʻi atu ʻa hono pulupulu, kae lele kia Sīsū. ʻA ʻene kiʻi koloa, e kiʻi pulupulu naʻa nofo mo ia. Ko ʻene kiʻi koloa pē ia. Tupeʻi atu ia, kae lele kia Sīsū. Kau Kalisitiane, Moʻunga Helemoni, ko ʻetau fononga ʻoku fai ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku pōpoʻuli ai ʻetau moʻui. Te ke talaloto pē koe ʻi he hoʻatā ni. Lahi e taimi ʻoku pōpoʻuli ai ʻetau moʻui ʻi he ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku hanga he talanoa ʻa e kui ko eni ʻo fakaʻimisi mai ʻa ʻetau moʻui. Neongo ʻetau moʻui faingataʻaʻia, ka ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu, ke ʻoua te tau fiu ngofua he ui ʻa e hingoa ʻo hotau ʻEiki. Pea ʻoua te te mā ʻi hono talaki ʻo hono hingoa. Pea ka ʻi tamana heʻete lotu, heʻete kau he lotu. ʻE fakalahi ʻa ʻetau kau he lotu. Ko e akonaki ʻa Pātimose he ʻaho ni. Tuku ange e longoaʻa, tuku ange ʻenau sio mai ko e angahala kita. Ka kapau ke ʻilo ko Sīsū ko ia hoʻo Fakamoʻui, pea ka ke fanongo ki he ui ʻa hono leʻo, tuʻu ʻo lele, tupeʻi, tupeʻi ʻa e meʻa ʻoku tau moʻui ʻaki, ka ke ʻalu ʻo maʻu ʻa e moʻui. ʻUhinga ʻoku ui ai kitautolu ke tau lotu. ʻUhinga ʻoku ui ai kitautolu ke tau ngāue fakaʻevangeliō. Ke tau talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua, pea mo e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai. Ko e lave ia kuo lōloa e malanga. Tuku mai muʻa ke fai e kiʻi talanoa fakatuʻa ko ē. Lolotonga ʻeku ngāue ʻi Fisi, mou ʻilo pē moutolu ʻa Fisi, Fisi ʻoku ʻi ai e kau Kalisitiane, ʻi ai mo e kau Mosilemi, ʻi ai mo e kau Hinitū, pea ʻoku nau meimei vaevae ua mālie pē ʻa e kakai ʻo Fisi. Puleʻanga ko ē naʻe toki ʻosi, puleʻanga ko ē ʻo Painimalama. Ko e nima toʻomataʻu ko ē ʻo Painimalama, ko ʻInitia ia. ʻInitia ko ia Mosilemi. Tuʻutuʻuni fakapuleʻanga ʻe Fisi. Kapau fai ha lotu ʻi ha public place, you are not allowed to say the name of Jesus. Ko e ngaahi lotu kehe. Pea aʻu ange e tuʻutuʻuni ko ia ki he ʻunivēsiti, fai fatongia ai. Pea fakavahe mai ʻe faifekau ke u faʻa fai e lotu ʻi he ngāueʻanga. Ka ko ʻeku talaloto ko eni he naʻe ʻikai ke u mā ke puʻaki e hingoa ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ko ʻeku talaloto pē ia ki he ngāueʻanga. Kapau ko ʻeku kalanga ko eni he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ia ke mou toʻo ai ʻa ʻeku ngāue, toʻo ʻeku ngāue. Ka heʻikai ke lava ke u taʻofi ʻeku kalanga ʻa e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Kau Kalisitiane, Moʻunga Helemoni, ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau mā. ʻOku tau mā he malanga ki he ongoongolelei ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka kapau ke ʻilo ko Sīsū ʻa e Fakamoʻui, tuʻu ʻo kalanga. Tuʻu ʻo kalanga. Kalanga. Kalanga ko Sīsū, ko ia hotau Fakamoʻui. Tau palopalema he ngaahi ʻaho ni. Lahi ʻetau tokanga kitautolu ki he ngaahi meʻa. Ngaahi meʻa ʻoku tau nofo ai. Lahi ʻetau tokanga ngāue, laine fakatokanga ki he ako. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakanaunau kitautolu mei he ʻOtua. Ka ʻoku ʻomi he talanoa ko eni, hangē ko ʻeku lave ki ai. Momeniti pē ʻa e maʻu ʻe Pātimosi ʻa e fekau, ʻo ui ia ʻe he ʻEiki, liʻaki atu hono kiʻi pulupulu. Ko hono kiʻi pulupulu ko ia pē ʻene kiʻi mataʻikoloa. Mo e ngaahi moʻoni. Fakalotolahi ia kiate kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Taimi lahi ʻetau fononga, tau fakamahuʻinga ʻa e ngaahi nāunau mo e koloa ʻoku tau maʻu. Taimi ni ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ʻa ʻetau ngāue. Taimi ni ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ʻa e ngaahi nāunau fakamatelie ʻo e moʻui. Ka ko e kiʻi akonaki ia ʻa Pātimosi he ʻaho ni. ʻAho hotau ui. Ko e fakakoloa ke liʻaki atu e nāunau naʻa tau pōlepole ai. Ka tau hanga ʻaki ʻa e ʻEiki ʻo tali ʻa e koloa mo e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. ʻIo, ko e hā e koloa ko ia? ʻEke ange ʻe Sīsū kia Pātimosi, ko e hā e meʻa te u fai maʻau? Talaange ʻe he kui ko eni, Sīsū, ke u ʻā pē muʻa. Sīsū, ke u ʻā pē muʻa. He kole fisifisimuʻa. ʻIkai ke kole he tangata kui ia ha paʻanga. He te ne kole ha koloa. Naʻa ne kole ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Naʻa ne kole ʻa e moʻui. Kole fungani. Ko e kole ʻo e moʻui. ʻIo, kia Pātimosi, ko Sīsū ʻa e moʻuiʻanga. Pea ʻi heʻene maʻu ʻa e faingamālie ko eni, ʻikai ke tuku hai. He ko ia ʻene foaki ʻa e moʻui. Pea ʻi heʻene kole ai ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Fakamāʻopoʻopo e malanga ʻo e hoʻatā ni. Ko ʻetau fekau he ʻaho ko eni, ke tau fanongo ki hotau ui pea puke e faingamālie. Puke e faingamālie ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻilo koe ʻe toe ʻi ai ha faingamālie. Ko e faingamālie, kapau ko ha faingamālie ke ke hanga hake ai ki he ʻEiki, puke ʻa e faingamālie ko ia. Naʻe faʻu mai kitautolu ʻe he ʻOtua mo hotau ʻelemēniti ʻo e sino, ke tau faʻiteliha ʻa e mata, ʻa e nima, ʻa e vaʻe. Ngata pē ʻi hotau loto, ʻoku ʻikai pule ʻa e ʻOtua ai. Hotau loto, ʻoku ke pule koe ki ai, pea ʻoku ou pule ki hoku loto. Ko e meʻa pē ʻa e ʻEiki ʻoku fai ko e tukituki pē, tukituki he matapā. Pea ʻoku ʻaʻau ʻa e fai tuʻutuʻuni ke toʻo ʻa e matapā ko ia pe ʻikai. Lau ia Fakahā vahe 3 veesi 20. ʻOku ne tuʻu he matapā ʻo tukituki. Kapau ʻe fanongo ki hoku leʻo, pea toʻo e matapā, pea te u hū kiate ia, pea te u kai ʻo mohe pea mo ia. Kau Kalisitiane, mo e ngaahi moʻoni. Kapau ʻoku kau he lotu, ko e kaungā muimui pē, ko e fekau ʻo e hoʻatā ni, ke ke fakapapauʻi ʻi ho loto, ʻoku kau ki he lotu, ʻoku ke fakapapauʻi ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e Mīsaia, ko ia ko e Fakamoʻui. Ko e talaloto ia ʻa Siope ʻi heʻetau lēsoni ʻaho ko eni, ʻi heʻene feʻao pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Pea ko e ʻaho ni ko e talaloto ia ʻa Siope. ʻIo, ʻoku ou fanongo pē, naʻa ku fanongo pē kiate koe, hoku telinga. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou sio mata ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua. Toki hanga ʻe he ʻOtua ange pē meʻa ki ai, ʻo fakakoloa ʻa Siope, ʻo liunga ua ʻa e meʻa naʻa ne maʻu. Ka ʻoku ke moʻua he inu kava, ʻe maʻu kava mālohi. Pe ko e faitoʻo konatapu. He ko e nunuʻa ʻo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ne fakatupu ai ʻa e holi ʻa e kakano. Ka te ke tō ai ai ki he angahala. ʻIo, ko e taimi ʻoku fakapoʻuli ai hotau moʻui, ko e fakaafe ʻo e ʻaho ko eni, ui ki he ʻEiki. ʻOua te ke foʻi he hanga hake ki he ʻEiki. Ui ki he ʻEiki, he ʻoku ne fanongo mai pē. Ko e taimi te ne tali ai hoʻo ui, fai vave. Fai vave ʻo tali. Tali hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko ia ho Fakamoʻui. ʻOku ne kei ui, tokanga naʻa ne tuku. Fakatomala pea tali hoʻo ui, ka ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Kau eni ʻi ho matapā ʻoku ou tukituki atu. Tō leva kiate au, ʻAlā, tō kiate au. Tō kiate au, ko e futu ʻe motu talia, ʻo tuʻu ʻi he matapā ʻi tuʻa. ʻI laumālie ongosia, ke hū pē muʻa, ke hū pē muʻa. Ko e kavenga naʻa ku fua, tuki fao he ʻakau, naʻa ku totongi ho moʻua, tō kiate au, tō kiate au. ʻOku ou ʻilo ho mamahi, ʻo fiu he nofo ho fatu. Kuo u haʻu ke vete haʻi. Tukuange, ke tukuange. Ko e futu ʻe motu talia, ʻo tuʻu ʻi he matapā ʻi tuʻa. ʻI laumālie ongosia, ke hū pē muʻa, ke hū pē muʻa. Hosiana. Nautolu ʻoku kulungia he hala fononga ʻoku kei ʻi ai. ʻOku ke hākeakiʻi nautolu loto mafesi. ʻA nautolu liʻekina ʻoku kei ʻi ai ʻi he tākaua. Ko ia pē ia ko e ʻOtua, ko e Fakamoʻui laumālie. Fakamoʻoni fakataha mo e tangata malanga. ʻE koloa kuo lilingi homau lotolotonga. Ko e pē ia ʻe taha ʻi Kalaisi. Neongo naʻe ʻi ai e kau Kalaisi kimuʻa. Naʻe fōtunga kehekehe ʻa e hoko mai ʻa hoʻo folofola. Naʻe aʻu mai ki ha kuonga, mātuʻaki hiki mai ʻa Sīsū. Ko e taha ʻi Kalaisi pē ia. ʻI mau ʻilo ai, mau ngaahi fakangatangata, pea ʻilo ai ʻa e lahi ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke mana mau mātā meʻa fakaofo. Kei tuʻu he laʻā hoko ʻa e ivi fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e pole kuo fai ʻe he sevāniti mei he tuʻunga malanga. ʻOku kei ui ʻa e ʻAfiona, tokanga naʻa tuku. ʻOku kei ui ke mau tokanga, telia naʻa mau hama hono tāpuaki. Ko e ʻaho ko eni taimālie ai ʻo siasi. Fiefia ai kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. Kae ʻumaʻā e ʻakitanga pea mo e ngaahi fāmili ʻo Moʻunga Heamoni. Leʻo foʻou ko eni ʻoku ongona homau loto fale pea mo e tala ʻo e Fatuamelia. Mālō ke talanoa mo e talaloto. Ka mahino kiate kimautolu, ko e pē ia e kakai ʻe tokateu pē he ʻAfiona maʻa hoʻo ngāue. Fai e hiki fonua mai ki Aotearoa. ʻOku fai falala ki ai e siasi. Kolonga e vaʻa hala e ngāue fakafaifekau. Mau fiefia ke fakamālō, koloaʻia e vahefonua Tonga Aotearoa. Tangata ko eni, naʻa ke foaki ʻo hoko ʻene moʻui, meʻangāue ʻaki e siasi. Talaloto ʻene moʻui, pea ko e vahevahe folofola ʻoku mau ʻinasi ai. Mau lotu pē ke tāpuaki mai ia. Mai uaifi mo e fānau mo e pole ʻoku fai. Uaifi ʻo e taki ʻevangeliō mo e tokoni ʻevangeliō pea mo e kāingalotu ʻo ʻEpisomu. Ko e tāpuaki, mau fiefia, mānava kuo tō. ʻOku ʻi ai ko e ʻoho fononga e ʻakitanga Tapuikava Mālohi, faitoʻo konatapu ʻa Moʻunga Heamoni. Mau fakalaulauloto ai, ʻe mau ʻilo, ʻo mau ngaahi fokoutuaʻanga ʻo Kalaisi pē ʻoku vete e mafasia. Kalaisi ai pē ia, ʻe tofa maʻa kimautolu ʻa e hala ki moʻui taʻengata. Taki atu siʻi fononga e tamaioʻeiki mo e fāmili mo e ngaahi fatongia ʻoku toe. Fatoʻulu e tāpuaki kae ʻumaʻā e monūʻia honau loto fale. Tāpuaki ʻoku ʻi ai hano vaivaiʻanga ke hoko ko e mālohinga. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku tangi ki ai hono laumālie ko e pole ʻoku fai. Mo toe tākaua pē ʻo fai molomolo mo e vaʻe. Fau ko e finangalo. ʻOku anga pē ia e tali ui ʻoku fai. Ko e maama tāpuaki mo e toenga ngaahi fatongia ʻaho. ʻAkitanga pea mo e toenga ke fakakakato. Kau e fakamoʻoni fakataha. Tali kai ngaahi faingataʻa fakasōsiale, ne alasi e moʻui ʻemau fānau. ʻIsa, kapau ko ʻemau fānau pē, ʻoku mau kau ai pē mo kimautolu siʻi ngaahi mātuʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Ko e maama tāpuaki, tau fononga mo koe. Toenga ngaahi fatongia ko eni ki muʻomuʻa, ka mau muimui atu, fai ho finangalo. Tāpuekina fakataha kimautolu, nautolu mei ʻapi na, fakaongo. Meʻa mai ki he lotu ko e hū kuo mau fai. Tali feilaulau fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻIa ko e kelesi ʻa e ʻEiki, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe tautolu kotoa pē ia, ʻe ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.